بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух пайда барра. Вай кху чохь гулдалар АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай. Кху чохь вай гулдаларх терра, кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь АллахӀ Дала гулдойла вай, وما ذلك على الله بعزيز. Вай рогӀехь долуш долу доӀа 56-гӀа ду кху жайни тӀехь. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу доӀанашах. Пайхамара вайга де аьлла а долуш, ша деш хилла а долуш, вайга пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларло аьлла хӀуманашах ду. Вай дӀадахана вай доӀангахь дуккха хьехийра пайхамарса вайга ларло аьлла хӀуманаш. Вай Делега ларде аьлла, деха дезаш долу хӀуманаш. Царах ду хӀара, царах тӀаьххье догӀуш. ХӀун боху хӀокху доӀанехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم والبخل، وأعوذ بك من عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات. Пайхамара дукха деш хилла долу доӀанашах ду хӀара. اللهم, ай я АллахӀ, ай тхан Дела, тхо кхоьллина кхобуш кхиош волу, Ӏибадат дан хьакъ волуш волу, шена Ӏибадат дан хьо воцург кхин цхьа хьакъ воцуш волуш волу Дела, إني أعوذ بك من العجز والكسل. Со ларло хьоьца гӀорасиза хилла висарх, والكسل, мало йина висарх, والجبن, писал ю иза, цхьа хӀума дан ца ваьхьаш висарх, والهرم, гуттар а цхьа генаяьлла йолуш йолу къанал ю иза, хьан хьекъал тиладелла доладелла йолуш йолу. Цхьа ицу къаналх ларло ша, والبخل, иза бӀаьрмсигалла ю, ицу хӀуманах ларло ша. وأعوذ بك من عذاب القبر, кош Ӏазапах ларве ахь ша, ومن فتنة المحيا, хӀокху дахарехь долуш долу фитна, والممات, валарна долуш долу фитнах ларве ахь ша, аьлла. МаьӀна и ду хӀокхунна. ХӀинца и хӀора дош ша-ша доккхуш, ваьхьа дуьйцур ду вай. العجز бохург تخلف العبد عن فعل الخير لعدم القدرة. Ай, цхьа хӀума дика дан хьо вухавалар ду, я хьо и диканах вухатухуш долу хӀума ду иза, хьан ницкъ ца кхаьчча юхавалар ду-кх. Хьуна лаам лаьара и дан, делахь а гӀорасиза ву-кх хьо, ницкъ бац-кх хьан хӀума дан, ца тоьа-кх хьуна ницкъ. И ницкъ ца кхочуш со висарх ларло ахь, ларве ахь со бохург ду иза АллахӀ Деле вай. أما الكسل, и мало ю. أي ترك العبد فعل الشيء مع القدرة عليه. И хӀума дан ницкъ бу цуьнан, Дала ло цуьнга иза. Могушалла ю цуьнгахь, делахь мало йо-кх цо. Иза малонах ларве ахь ша, боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга деха а баха иза. الجبن, جبن هو مهابة الأشياء, хьо цхьана хӀуманах кхеравалар ду иза, والتأخر عن فعلها, и кхералар бахьана долуш, цхьа хӀуманна решиться ца до олу-кх оьрсаша. Ай, и хӀума кхера а велла, и хӀума дан ахь тӀехьататтар ду-кх, и цунах ларве ахь ша боху. И дан дезаш долу хӀума шен хеннахь де, шен хеннахь дечарах ве ахь, ийза а ца луш. والهرم, هرم أو هرم, иза къанал ю. الكبر والرد على أرذل العمر. أرذل العمر иза Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьадисехь вай ларло аьлларг, и أرذل العمر бохуш дерг вайн тӀаьхьарчу хутбангахь йийцара иза. Цхьа массо а хӀуманна гӀорасиз а хилла, хьекъал тилла а тиллина, цхьа хӀума ца далуш вуьсур волуш волу хьал дуй, и цу хьоле ма ваккхахь боху. Къаналх цхьа а ларлур волуш ма вац и. Делахь тхан цхьа хьехархо вара, ӀабдуссамиӀ Анис бохуш волуш ву иза. Дала могушалла латтойла цунна, дика Ӏеламстаг ву иза, хьадис Ӏилмангахь къаьстина. Цо «Мукафахьату шайхуха» аьлла цхьа жайна ду цуьнан язйина. Шайхуха къанал ю. Ахь къаналлин дуьхьало муха ян еза аьлла жайна ду иза. Къаналлин дуьхьал цхьаьнгге ялур ма яц иза, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «иллал хӀарам» аьлла. Иза хӀарам воцучу, хӀарам доцург, хӀарам, ай къанал йоцург, къаналх вай ларлур долуш дац, валарх вай ларлур долуш дац. Иза вайн массарна тӀедада дезаш хӀумаш ду иза, нагахь санна цу хене вай дахахь. Делахь и хӀунда язйина цо аьлча, и вай къаналле даха йиш йолуш ду вай, вай могуш долуш, вай могушалла ларйичхьана. Вай юургий, наб яррий, Мухьаммадина хуур ду аса хӀун дуьйцу. И могушалла вай ларйичхьана, къаналле вай могуш долуш даха йиш йолуш ду, вайн лиъчхьана. Жиммал мало ца еш, вай къахьегчхьана. Дуккха хьадисашкахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайн цхьацца дарба хир долу хӀумаш дийцина, дарба леладе аьлла, довла Ӏаббасия йолуш хенахь, халифат ю-кх иза, довла Амавия, довла Ӏаббасия, довла Ӏусмания бохуш. Амияди, Аббасиди, Ӏусманиюнаш кхоъ хилла-кх уьш. Государство, исламское государство ю иза, Пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа шолгӀа поколение ю-кх и хьаеана. Цу хенан чохь и цигахь хилла болу паччахьаша и Ӏилман чӀогӀа терго йина хилла. Цара дарба дар дуьйцуш долу язйина жайнаш 200 сов ду. Амма хьо ларвала везаш долу профилактика олу-кх вай оьрсашна, и цунах лаьцна язйина жайна 900 сов ду. И бохург хӀун ду? Иза коьрта ду бохург ду-кх вай лардала дезар, коьрта ду иза. Кхуно хир цунах оле вай, кхуно цхьа гена деллачул тӀаьхьа тӀаккха дарба тӀе гӀерта-кх вай. И гена ца долича лардала дезар коьрта ду иза. Ал-мухӀим, ал-хӀарам ма, иц къаналлах, хӀокхо юьйцуш йолу цунах ларде боху вайга. Аш-шархь, хӀинца хӀокху хьадиси шархь дуьйцуш, хӀокху жайна яздинчо боху: «كان يتعوذ», ай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ларлуш вара. «كان», вай Ӏарби матте дилча, фиӀлу мудариӀ, мудариӀ йолуш йолу хан, тӀейогӀур йолу хан ю, «كان» хилла бохург ду. ФиӀлу мади накъис олу цунах, хилла бохург ду, было бохург ду, оьрсийн маттара аьлча. Иза санна йолуш йолу фиӀла юххе далича, цо вайн тӀелуш, цо луш долуш долу маьӀна ал-мудавама ду. Ал-мудавама бохург даиманна пайхамар деш хӀума дарий бохург ду иза. Даиманна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доьхуш хилла долуш долу доӀа боху маьӀна нисло цунна тӀаккха. كان يتعوذ аьлча. أي أنه كان يداوم على هذا الدعاء لأهميته боху. Пайхамар дуккха деш хӀунда хилла хӀара аьлча, коьрта долу дера. وذلك أن العجز والكسل يفوت على العبد كثيرا من الواجبات. ХӀунда аьлча хӀуманна цхьа гӀорасиза хила висаро, хӀуманна мало йина висаро дуккха диканах, дуккха пайданах воккхуш ву, милли. من أعمال الصالحات التي ترجع إليه بالنفع في دينه ودنياه وآخرته. Хьуна дуьненахь, динехь, эхартахь пайда хир болуш долу хӀума ца доккху, хьо гӀорасиза волуш хилар бахьана долуш, я ахь мало яр бахьана долуш. И шинне хӀуманах ларве боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга и деха боху. واستعاذته كذلك من الجبن. Джубна вай пис хилар, кхерар хӀуманах. وهو مهابة للأشياء يؤدي إلى عدم الوفاء بكثير من الواجبات. Цхьа хӀуманах оза а велла, Делахь хӀара дича хӀара хир ду-кх бохуш, цхьа хӀума ийза валар ву, дуккха ша дуьненахь, эхартахь цуьнан пайда хир болуш долу хӀумаш, я Делан хьукъукъашах долуш долу цхьа хьакъ, цхьа бакъонашах долу хӀумаш, Делан некъа хьега дезаш долуш долу къа хуьлийла иза, я кхин хӀума хуьлийла иза, оцунна ницкъ ца тоьий, майралла ца тоьий и дан юхаволу, цундела и цу хӀуманах ларве боху ша. Ай, джубн дуьхьал майралла ю-кх, майралла ю-кх вайнгахь хила езаш ерг. Хийла и озало, я диканиг де ца олу цо, гӀониг ма де ца олу цо, Делахь ша аьллачехь нийса кхетар вац кара, хӀара хир ду-кх, важа хир ду-кх олу, юха болуш. А иза массерий вай декхар долуш хӀума ду. وعدم مخالفة هوى النفس والشيطان واستعاذته من الهرم. Ал-харам, вай ма-аллара, и къанал ю, كبر السن, воккхалуш, الذي يؤدي إلى تساقط بعض القوى, ницкъ дӀа а баьлла, وضعفها, гӀелвелла, كاختلال العقل, хьекъал эша а еш, и санна хьоле ваккхарх АллахӀ Деле вай лардар доьхуш ду вай. وفتنة المحيا аьлла, хӀокху дахарехь долуш долу фитна. أي هو ما يعرض للإنسان مدة حياته, вай хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолу хен чохь вайна тӀеоьхуш долуш долу хӀумаш ду уьш, من الافتتان بالدنيا, дуьненах Ӏехадалар, وشهواتها, дуьненан марзонашах Ӏехадалар, من النساء والأموال والأولاد, бахамах доьзна хуьлийла, я доьзалца доьзна хуьлийла иза. ويدخل كذلك من فتنة الدين, хӀокху дин фитна юкъадоху хӀокху. ХӀунда аьлча иза хӀумаш хьо Ӏехаваро хьан дин эшам бо дера. Иза дуьненах хьо Ӏехаваро дин хьан эшам хуьлу дера. ومن أعظم الفتن في الدنيا أن يموت العبد والعياذ بالله بسوء الخاتمة. ХӀокху дуьненахь уггар доккха фитна хӀун ду хьуна аьлча, вай чаккхе Дела реза воцучу агӀор хилар ду-кх, Дала лардойла вай. Ицу чаккхенах хийла вайна гуш дика болуш, делахь чаккхе гӀо хилла нах хуьлу, хийла хьагуш гӀо суртехь болуш, делахь чаккхе дика хилла нах хуьлу. Тхан хьехархочо дийцара, цхьа тоба машенахь боьлхуш, и цхьамма машен хӀокхахь сацае аьлла. ХӀинца шайн цхьа сакъоьруш лелла бу уьш, сакъера кхидӀа а боьлхуш бу уьш, делахь хӀокхахь сацае и машен аьлла, шен суннат ламаз дина, шен хих ваьлла, ша тахана тоба дина шуна, хӀинцул тӀаьхьа ша кхин а Дела реза волчу хӀумаш лелор дац шуна аьлла, кхидӀа боьлхуш кхин гена бовлий, авари йина, царна юкъахь и цхьаъ велла-кх. Биснарш дийна бисна. Делахь иза тоба а дина велла-кх иза, чаккхе дика хилла цуьнан. Иштта хьелаш нисло. Иза хилла хӀума ду. والممات, мамат валар ду, قيل فتنة القبر, قيل فتنة القبر, кашан долу Ӏазап ду иза. وقيل عند الاحتضار, я хьо леченахь, хьан валар тӀекхаьчченахь долуш долу хан ю иза. وأضيفت الفتنة إلى الموت لقربها منه. ХӀокху дахаран фитнанний, валаран фитнанний хӀунда хьахийна аьлча, улле долу дера, гена дац-кх уьш. Хьан дахарна тӀаьххье догӀуш ду-кх и валар. Ваьлла дукха дехча а вай, дуьнен чохь дукха дехаш дац вай. И ша дерриге маьӀнаш чулоцуш долу дош ду-кх иза. والله تعالى أعلم. وقال ابن بطال бохуш цхьа Ӏелам стаг боху, малики мазхабехь волуш, Сахьихул Бухари шархь динарг ву хӀара. أي المحيا والممات боху جامعة لمعان كثيرة. المحيا дахарий, мамат валарий дуккха маьӀнаш чулоцуш дош ду иза. وينبغي للمرء أن يرغب إلى ربه تعالى في رفع ما نزل ودفع ما لم ينزل. Ай, хилла долу хӀума, иза баланах со ваккха аьлла, вочунах ларве аьлла, АллахӀ Деле деха дезаш ду вай. ТӀаккха вайна кхин цхьа хӀума а хаа дезаш, ша дерриге даиманна АллахӀ Деле хьашт ду я хоуьйту вайна хӀокху шина дешо. АллахӀ Дала лардойла вай вочунах. Массо а хӀара вай дагардина долуш долу фитнаш хи вайна ханна дӀаяьлла. Дала диканца бекхам бойла.